l'époque, je comptais plus mes crises de nerfs. Complexé par une voix suraiguë d'éthique de merde. Quelques potes, mais j'étais loin d'être populaire. Susceptible, Jérémy tapait des grosses colères. À l'école, j'étais bon élève, mais j'étais fou. Je voyais rouge, je supportais pas le moindre coup. Sous le regard des autres, j'étais comme un taureau dans l'arène. Plus je crisais, plus ça fusait comme enfermé dans ma haine. Putain, ouais, c'était pourri. J'entrais chez moi, l'ego démoli et les yeux rougis. À qui tu veux en parler? À qui tu peux t'ouvrir? À qui tu peux te confier quand tu te parais si confus? Je passais mes récré, la tête plongée dans des bouquins. Je passais mes soirées stylo plaqué sur des calepins. Mes mains sur ma guitare, seul dans ma chambre, j'écrivais. J'avais une échappatoire, je pouvais esquiver. Mais je plains ceux qui ont pas eu ça, je plains ceux qui ont vécu pire. Je plains les gros, je plains les rouges, je plains les UPI. Plus c'est voyant, plus c'est trash. Moi, on m'a pas mis des kicks. Je vois les petits prendre des coups à pas se laisser faire. Tu crois que ça s'arrête au collège ou en déménageant? Mais quand t'es un bouc émissaire, c'est dans tout le pays. Ça doit être gravé sur ta tête, ouais, ça doit être flagrant. Il reste qu'à te persuader que c'est éphémère. T'es pas adulte et déjà ils te méprisent. Les gosses adulés sont les plus terribles. Te mettent plus bactère et maintiennent l'emprise. Ils veulent que t'aies honte, ils veulent te voir te terrer. Le goût du pouvoir se révèle à tout âge. La cour du roi s'allonge en sa présence. Et tu perds toute volonté, tout courage, toute la résignation tirer ta révérence. Je m'excuse d'avoir été faible chaque fois que je pouvais faire en sorte qu'un autre prenne ma place. Je m'excuse d'avoir été lâche quand je rêvais de passer du côté de ceux qui mènent la chasse. Je vous parle d'avant la tectonique, d'avant Tokyo Hotel, avant mon premier portable à clapet. Prémisse d'un monde égotique, des suiveurs, des modèles, soit collabo, on me foutra la paix. Devant la hiérarchie cruelle qui se développe en classe. Je crois que j'ai une tendresse pour les atomes maladroits. Pour le petit émo qui passe ses ongles et prend des droites. Pour l'intello assis devant qui lève la main. Le sort se prend des nids de ta mère, baisse ses yeux, fais pas le malin. Un jour j'ai compris que la musique était un remède. C'est dans un garage que j'ai fini par m'en remettre. Mes premiers concerts étaient complets, c'était leur première cuite. Dans des orgies de gamins, j'ai commencé à kiffer la suite. Fin du son au lycée m'a sauvé la vie. Je traînais toujours solo mais je savais que j'avais des amis. J'écoutais Queen à fond en attendant la fin des cours. J'avais appris à m'en foutre, plus personne me rendait fou. Alors j'ai pas d'idée, j'ai pas de morale, pas de solution à en tirer. Gosse maltraité par des tocards qui se persuadent que ça va empirer. Plus en plus matrixé par des réseaux qui sectarisent l'audience. Dans l'humiliation, dans le jugement. Soit t'es pour, soit t'es contre, soit t'es sûr, soit t'es con. Cherche la nuance, l'humilité dans l'indulgence. Et je vous parle que de ma porte de sortie. Je voulais pas d'un destin sordide. Alors où cette période j'en fais le bilan. Je sais que c'est ma passion qui m'a rendu vivant. Après ça allait mieux. Après j'ai eu ma première copine, en même temps que mes premiers vomis à la manzana glacée. Tiré sur mon premier spliff, sur du Bob Marley. Première prélie dans les chiottes de ma première soirée. Devenu un ado comme les autres, un peu taré. Je me suis fait des amis proches que j'ai gardés. Je crois que c'est bien d'en parler.